Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Keitou vakabula veikidavaki tale tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Dua tale mataka ni siga vou ni veiqaravi edaidai ena vatavata vakatokai tiko na Miracles Do Happen. A isevu tiko ni noda vanua mai na siteseni retio yaloyalo na Mai TV, na Moniti ki na Vakarauwai, ena aua ni 11 ki na 12. Sa vakavinavinakataki vakalevu na veiciqomi tiko mai, na sema tiko mai ena aua ni masu oqo. A laveti sa dokai, sa rokovi ga kina na Kalou ena vuku ni ka ga e rawa ni ra cakava na Kalou me rawa tu kina na veibulagoci ena vakasama ni masu ena mataka ni siga nidai. O na keitou vakabula tiko yani kina vei kemuni taucoko sara na weka i keitou na mataka ni siga nidai. Na vanua e sa na 14, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na veiratu, na bulou, na adi, vei kemuni na liuliu ni yavusa, na turaga ni mataqali, kemuni na turaga iTaukei, ena mataka ni siga nidai sa vakavinavinakataki vakalevu na cuqi ni itavi kei na veiqaravi levu e vakayacori tiko mai. Vinaka vakalevu na dau sema nanamaki tiko mai ena aua ni masu vakaoqo. Au vagolea tale ga na veikidavaki ena loma ni matanitu levu ko Viti, na turaga na peresitedi nomuni vuvale, na Prime Minister nomuni vuvale, kei kemuni taucoko sara na lewe ni cabinet ministers kei na nomuni dui vuvale. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na lewe ni tou ni veisaqa, lewe ni palimedi taucoko nomuni dui vuvale. Vaka tale ga kina vei kemuni na vakailesilesi, tabana ni matanitu, tabana ni kabani, duidui eso, kei na nomuni vuvale. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na cuqi ni itavi. So vei kemuni dou sega ni calata na gauna ni veimasulaki vakaoqo mai na nomuni valenivolavola. Ena mataka nikua au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani. Cava beka e vakayacori tiko, gunu ti tiko beka se nanamaki tiko mai, tou sa vakabula tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Au vagolea tale ga na veikidavaki na loma ni lotu i Jisu, na kena taba ni were duidui, ena tabana levu kei na Penitiko. Na vakabauta ni Gone Turaga o Jisu Karisito, eda sa duidui taba ni were, eda sa dua bau ga ena vuku ni noda colo kauveilatai ka muri tiko na mawe ni yava ni Gone Turaga o Jisu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa vakabula, veikidavaki tiko yani vei kemuni na kena veiqase levu duidui, ena kena veimata'isoqosoqo lotu vaKarisito, na qase levu veivuke, na vukevuke ni qase levu, kemuni na veivunivola levu, kemuni na vukevuke ni vunivola levu, na liuliu ni veivakalotutaki, na veiliuliu ni veikomiti, se na liuliu ni veimataisoqosoqo eso, talatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, kemuni na qase ni koro, kemuni na qase ni siga, siga dina, siga tuberi, kemuni na dauvunau, dauvunau vakatovolei, dauvunau yaco. Ena mataka nikua, sa vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na lewe ni vanua o Viti, ni sa lai lewe ni vanua tudei, taudaku kei Viti, ni sega ni dau guilecava mo ni sema tiko mai e aua ni masu vaqo, sa vakabula, veikidavaki tale ga yani vei kemuni na mataka nikua. Vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vaka tale ga kina Australia, Niusiladi, kei kemuni na veiyatu yanuyanu ena wasa Pasifika na mataka nikua. Eda sa vakabulataki, eda sa kidavaki vakatautauvata tiko ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vagolei tiko na vakavinavinaka mai na management ni Mai TV, na CEO, marama CEO, Mrs Vulaono, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei ratou na vakailesilesi ena kena biu tiko vakatikitiki e dua na gauna vaqo me nanumi tiko na ko Viti, bulagoci tiko na veiulutaga so ni masu e vakarau tiko me na tavusoi na veisiga taucoko sara. Bai dua na kena mataka nikua. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu na kauwai kei na veinanumi kei na yalo ni loloma e rawa kina ni viri tiko na vatavata ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Ka vaka tale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena nodra dau vakatakila tiko se na nodra dau vinakata me ra dau veiqaravi tu ga. Dua tale na kena yalava ni veiqaravi oqo ena kena vakadewataki tu na vosa ni Kalou ena siteseni retio yaloyalo, vaka tale ga kina na masu e rawa ni da votai vakatautauvata tiko kina na veiwekani ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataka tiko na Turaga baleta na mataka nikua, vakatokai tiko na Prayer for the Nation. Da vakavulagi tiko ena vuku ni veisureti a gole tiko yani vei ira na lewe ni soqosoqo lotu, na kena veimata se vei ira na kena qase levu, a dau gole tiko mai na veivukelulu kei na veisiga Vakarauwai. Mataka nikua da kalougata vakalevu ni mai maliwani kece tiko e rua na ilesilesi mai na isoqosoqo lotu e rau matataka mai ena vuku ni kena mai tomani tiko na qaravi, ena veivotai tiko na masu ena vatavata veivakarautaki kina na Mai TV ena mataka ni siga nidai. Ena yaga meu na kidavaka taumada na nodrau bula, talatala qase Ili Vunisuwai, era cavutu tiko mai na koro mai Vanuakula, ena tikina ko Nalawa, ena yasana vakaturaga ko Ra, ra vunivola levu tiko ena vuku ni tabana levu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka talatala qase Ili Vunisuwai. Dua mada ga nomuni vakabula vei ira na lewe ni soqosoqo lotu e Viti raraba ena mataka nikua. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni na isolisoli ko ni duavata tiko mai kei keitou ena mataka edaidai. Sa vakanuinui ka vakabauti tu ni da vakadirorogo mai me da veiwaseitaka vata ka vaka tale ga kina na noda veinanumi kei na lomada kei na yaloda me gole vata ki vua na Kalou ena noda masu tiko ka nanumi tiko kina na noda vanua kei na matanitu vaka tale ga kina na lotu ena noda vanua. Au kidavaki kemuni tiko yani ena marau, ena bula vinaka, ni ra e vakarautaka tale na Kalou e dua na gauna galala vakaoqo me rawa ni da veirogoci tale kina ena vatavata ni veivakaleci ni vosa ni Kalou kei na masu ena mataka edaidai. Sa vakanuinui tu ni na dua na gauna talei ena noda veiwaseitaka vata na veika e tu ka da duavata tale ga ena noda veimasulaki ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Talaqase Ili na mataka nikua. Koya vei keda na vakabula kei na veikidavaki mai vei Reverend Ili Vunisuwai na mataka nikua. Na ikarua ni noda vulagi e tiko vata tale ga kei keda o Talatala Qase Maika Rainima, ra cavutu tiko mai na koro mai Namuka, ena tikina ko Nakelo ena yasana vakaturaga ko Tailevu. Cavutu tiko mai se ra matataka tiko mai na Worship and Ministry Center. Da vakavinavinaka ni sega ni qai kena imatai qo, ra sa dau wasoma tiko na nodra dau basika mai. Da vakavinavinaka ni rawa ni da ra tiko tale vata kei keda na mataka nikua ena vuku ni kena mai qaravi tiko na veimasulaki ena mataka ni siga. Ni bula vinaka Talaqase Maika Rainima. Bula vinaka. Rai yaga me dua mada na nomuni vakabula ena mataka nikua. Vinaka, veikidavaki vakabula tiko yani ena noda vanua, na yasana e 14, na veivuvale, valenivolavola, vanua ni veiqaravi, ni veiqaravi tiko kina, vakabula yani vanua tani, duidui ni vanua eda vakarorogo tiko mai kina ena sala ni biau livaliva ni TV, se na Facebook, se o ni vakarorogo tiko mai na vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina. Sa vakabula tiko yani, sa vakanuinui tiko na mataka nikua ni da na duavata na yaloda, duavata na lomada, duavata na noda vakabauta me da veilaveti ena masu. Ra nanumi na wekada era gadreva tu na veivakabulai dina. Na yavu tiko ni gauna oqo na cakacaka mana ena yaco. Koya gona ena mataka nikua vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, o ni vakarorogo tiko mai ena dua na gauna talei eda sota tiko kina na mataka nikua. Ni sa bula vinaka. Vinaka. Koya vei keda na vakabula, veikidavaki na mataka nikua. Vakarau me na golevi sara tiko na noda tolu na ulutaga ni masu, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni bera ni qai dola tiko na qiri me ciqomi tiko na ulutaga ni vakarautaka tiko mai me na tavusoi se masulaki vua na Kalou na mataka nikua. Au sureta tiko na bula ni Talatala Qase Ili Vunisuwai me na liutaka tiko ni vei keda na veimasulaki ena ulutaga ni vanua ena mataka nidai. Vinaka. Sa dua sara na noda masu. Me mi cuva sobu ena vakavinavinaka kei na vakarokoroko vei kemuni na Kalou bula, Dauniveibuli, na Daunilewa. Ena dua na mataka totoka, na mataka talei ko ni vakarautaka tale vei keimami me bula kina na siga edaidai. Taumada ni vakavinavinakataka vei kemuni na kena soli tu na galala ni bula. Me rawa ni keimami mai taura tale e dua na gauna talei vakaoqo me keimami veiwasei kina na vatavata ni veirogoci ena biau livaliva kei keimami tiko kina na mataka edaidai. Keimami vakabauta ni ra vakadirorogo tale tiko ga mai na veiyasai vuravura kei na neimami vanua, ka ra duavata tiko mai kei keimami ena veiduguci vei kemuni na Kalou bula. Ni sa dau rogoca na neimami tagi kei na vutugu ena veigauna. Me vaka na dina ni nomuni vosa, ni ko ni sa dau rogoca na nodra vutugu kece ga o ira era gadrevi kemuni ena vanua cava ga kei na gauna cava ga kei na veika cava ga era sota kaya. Ko ni sa dau tu vakarau na Kalou mo ni vakarogoca na nodra masu vei kemuni. Mataka edaidai keimami duavata tiko me mi vakananuma na neimami vanua, vanua lomani oqo ko Viti. Keimami sa dau masulaka tiko mai vei kemuni ira na neimami qase era sa bale mate oti yani, ka yacovi keimami tiko mai na itabatamata edaidai. Keimami na sega ni cegu oca rawa me keimami laveta tiko na vanua oqo vei kemuni, ka ni keimami a sa solia oti me vaka na nodra solia na neimami qase me vanua lotu vaKarisito ko Viti, ka cuva tiko vei kemuni ena veigauna kece ga kei na veikawatamata kece ga kei na veitabatamata kece ga era muri mai. Dina me vuqa na veika e veisau, ia sega ni veisau na lomai keimami na Kalou ni keimami vakabauta ni neimami vanua ka vakabulai ena nomuni loloma, ka vakabulai ena itukutuku vinaka, ka vakabulai na Kalou ena nomuni lomani keimami, ka nanumi keimami mai, ka cabeti keimami mai ena dela ni gauna dredre keimami a lako curuma tu, ka kau laivi yani kina na butobuto me keimami mai yacova na gauna lagilagi talei keimami sa mai tu kina na gauna oqo. Keimami vakavinavinakataka ni sa i koya na ivakadinadina ni nomuni loloma, na ivakadinadina ni nomuni bula, kei na ivakadinadina ni nomuni a tiko ena veitabagauna ga keimami donumaka e vuravura. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na wekai keimami Era sa bale mate oti mai yani ena nodra solia tu na nodra bula, na nodra gauna, me ra mai soli bula ena neimami vanua, ena kena tukuni ka kacivaki na itukutuku vinaka, me seavu yani kina na butobuto ka kida mai na rarama vou ni veiwekani dina vata kei kemuni. Ka keimami sa mai seva tiko na vuana na itabatamata keimami bula donumaka na gauna oqo, keimami na sega ni guilecavi ira rawa, ni vakavinavinakataki ira vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula, na nodra vuvale. Vuqa era mai bale mate eke, keimami na sega ni guilecava rawa ni ra cau ena vuku i keimami, ena kena vakaleci mai na itukutuku vinaka me rawa kina vei keimami na bula veisaututaki. Taumada neimami nanuma vei kemuni na neimami vanua. 14 na yasana e Viti, keimami na sega ni cavuti ira yadua ni ko ni sa kilai keimami vakavinaka. Na tolu na ulunivanua ni neimami vanua era dau cavuti e liu, e salamuria tu na neimami veidokai kei na veivakarokorokotaki. Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Keimami sa nanumi ira vei kemuni ena siga edaidai. Keimami nanuma na nodra dui votavota ni qele, ena kena wasawasa, na kena iqoliqoli, na kena dela ni vanua. Vaka tale ga kina na ivurevure ni bula era tu kina, era rawata tiko kina na bula ni neimami na wekai keimami ena veidela ni yavu era bula kina. Keimami sa masulaki ira yani vei kemuni na Kalou ni mataka edaidai. Ni sa i kemuni ga e nomuni na vanua oqo, ko ni kila na veika e vuni e tu kina. Keimami sa masulaka na Kalou ni na vakalougatataki tu na ivurevure ni bula era tu kina, me ra bula kina na lewe ni vanua. Keimami sa vakanuinui tiko vei kemuni na Kalou ni keimami vakabauta ni sa nomuni na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Kalou na gata ni vanua oqo, keimami sa vakabauta ni tiko ga vei kemuni. Keimami na sega ni vakatitiqataka rawa, ni keimami kila ni sa vanua cabori oti vei kemuni ka nomuni na vanua oqo. O ni na dau tiko kina na Kalou, o ni na dau vakalougatataka tale ga. Keimami sa masulaka na Kalou ni na vakalougatataki na kena ivurevure kece ga, me rawa kina na bula ena dela ni vanua kei na loma ni wasawasa. Me vakanuinui tiko kina vei kemuni ena mataka edaidai. Me masulaka yani na veitikina yadua e 195 e Viti, vaka tale ga kina na 1193 na veikoro, kei na kena veiyavusa, kei na kena veibaravi, na kena veidelana, na kena veiulunivanua, na kena veicakau, na kena veiuciwai, na buca kei na iqoliqoli. Keimami sa nuitaka na Kalou ka duguca na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami, ni na wanonovi e matamuni na Kalou ka serauni tiko ena nomuni loloma, me vakalougatataki tiko kina na neimami vanua kei ira kece na kena kawa bula. Keimami sega ni guilecava me masulaka na manumanu ca ni vanua era dau vakarusa na veika keimami bula kina. Vakabibi na teivaki ni waigaga ni veivakamatenitaki sa tara sara tiko vakabibi na neimami vanua edaidai. Sa vakayagataki tiko na vanua ga keimami a vakatabuya me nomuni. Keimami sa tekivu vakayagataka tale tiko me bucini kina na veika ena vakarusai kina na neimami bula ena veitabagauna. Ia keimami sa nanuma yani vei kemuni na Kalou. Sa vakaiyalayala neimami kaukauwa kei na nodra cakacaka na tabacakacaka ni ovisa. Ia keimami sa vakanuinui tu vei kemuni na Kalou, ni na rawa me vude mai ki na lomai keimami na yalo dina ni vakarorogo vei kemuni ka talairawarawa, ka tovolea me keimami maroroya na vanua oqo ni sa caba oti me nomuni, mo ni rokovi ka dokai kina ena veika kece e vakayacori kina. Keimami sa vakanuinui tiko kina vei kemuni ena mataka edaidai na Turaga. Oqo e dua na meca sa tara tiko vakalevu na neimami vanua. Keimami sa vakanuinui vei kemuni, ko ni na qai vukei keimami kina, kena vakadodonutaki na cala oqo ka vukei tale ga me ra raica ka ra kila na dina ni nomuni loloma na Kalou kei na kena veisaqasaqa, na veika keimami vakayacora kei na veika e vaka na lomamuni me tiko, me yaco kina na bula sautu kei na bula vinaka na neimami vanua. Oqori saka na neimami masu vei kemuni ena siga edaidai. Keimami sega ni guilecava tale ga na veisala eso era na vakau tiko mai kina mai vanua tani, na veiwaigaga ni veivakamatenitaki sa tekivu me kune na neimami vanua, me vanua idewadewa tiko ni veileqa levu oqo ena veiyasai vuravura. Ia keimami sa vakanuinui na Kalou, ka veivuke, ka kerea tiko na nomuni veivuke, ni na vukei keimami ka vukea na veitabacakacaka ni ovisa kei na veisala tale eso rawa ni vakatababokoci kina me maroroi kina na vanua oqo kei keimami na kena kawa bula nikua kei na veigauna ni mataka. Keimami sa vakararavi ka vakanuinui kina vei kemuni. Keimami sega tale ga ni guilecava me masulaka vei kemuni na Kalou veidela ni yavu vakaturaga ni neimami vanua. Kei na itikotiko vakaturaga kece keimami cavuti ira vei kemuni. O ira na yaca era sa vakatikori oti me ra liutaka tiko na neimami vanua ena veiyavusa yadua. Keimami sa nanumi ira vei kemuni na itavi levu e tu ena usuusu ni domodra, na kena vakatulewataki tiko na bula vakoro, na bula vakayavusa. Vakabibi sara na Kalou ena kena maroroi tiko na nodra bula kei na nodra tiko vakacegu na lewe ni veiyavusa. Keimami sa vakanuinui kina vei kemuni ena mataka edaidai, o ni na qai vukei ira ena cakacaka bibi ni veiliutaki era sega ni saumi kina. Ia keimami era sa vakabauta deivaki tu ga ena vu ni yalodra ni sa kaci mai vei kemuni me ra qaravi kemuni kina ena nodra veiqaravi vei ira lewe ni vanua. Ia keimami sa vakanuinui na Kalou ni na tokoni, Ceguvi iko vakasinaiti tiko ena vuku vakayalo kei na kaukauwa. Rawa ni ra veiliutaki vakavinaka tiko kina, me rawati tiko kina na tiko marau kei na tiko vakacegu ena dela ni neimami vanua kei na kena veikoro. Vakabibi na liutaki ni neimami yavusa, me ra kua ni vakacegu vei kemuni. Qori saka na neimami masu, a caba vei kemuni na imatai ni masu, me sa nanuma tiko kina na neimami vanua kei ira kece na lewena, na kena kawa bula, era tiko eke se ra tu mai vanua tani, era laki vuli se ra lako vakacakacaka, se ra lako vakatauvimate ena veiqaravi. E vakanuinui na Kalou, ni na neimami vata tiko, votai vata vei keimami na ivotavota ni nomuni loloma. Era na maroroi kina na veivanua duidui, na veiyasai vuravura duidui era sa laki vakaitikotiko kina se ra qaravi itavi kina ena mataka edaidai. Ia keimami sa vakararavi sara vei kemuni na Kalou me vaka dina na nomuni vosa, ena vanua kece ga era cavuta kina na yacamuni, o ni sa na dau tiko ka rogoca na nodra masu. Yalovinaka na Kalou ni rogoca na imatai ni masu sa caba yani. Sa caba yani me nanumi kina na neimami vanua lomani oqo ko Viti, kei na kena veiyavusa, kena veikoro lelevu, kena veivanua ni cakacaka. Keimami sa vakararavi vei kemuni na Kalou, ni keimami na sotavi vata ena mataka edaidai ena tobu ni loloma na tawa maca rawa sa vure mai na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Ni rogoca na neimami masu, sa caba saka yani ena vakarokoroko kei na vakabauta na yaca i Karisito Jisu, na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Turaga, keimami sema masu ena yalo vakabauti kemuni ena mataka nikua, sa laveti oti na bula ni neimami vanua. Turaga, edaidai keimami na sega ni vakacauoca ni gole mai na nomuni serau, Turaga, mai tusanaka tiko na veika e baleta na neimami bula. Sa laveta na bula ni neimami matanitu. Turaga, nodra bula na veiliutaki, na Turaga na peresitedi, nona vuvale, kei na veigacagaca ni nodra bula ena kena liutaki tiko na neimami vanua, sa cabori vei kemuni. Ni solia tiko na vuku, ni solia na bula vinaka. Turaga, me ni vakadolava tiko na matadra me ra raici kemuni. Na Turaga na Prime Minister, na nodra bula, na nodra vuvale, na nodra gauna ni veiliutaki. Turaga, vei ira na nona ministers, ira na assistant ministers. Turaga, era tiko ena veiqaravi na veitabana kece ni matanitu, vei iratou na talai veivuke ena wasewase va ni neimami vanua. Turaga, ira na kena directors, Turaga, ira na kena veivalenivolavola taucoko ni tabacakacaka ni matanitu. Sa cabora vei kemuni na noqu Kalou. Sa masuta na yalo vinaka, na yalomatua, sa kerea, Turaga, na yalomatua vei ira na veiliutaki, na vakatulewa vinaka, na vuku sa mai vei kemuni. Sa vu ni vuku ga na rerevaki kemuni. Turaga, keimami masulaka na bula dredre keimami sotava e vuravura edaidai. Keimami vakadinadinataka, Turaga, sega wale ga ko Viti, o vuravura taucoko me yacova tu ka sotava e dua na gauna dredre ni bula vakailavo, gauna dredre keimami sa dui tu ga kina na neimami vanua. Ia sega ni dua na ka e vakidacalataki kemuni. O ni kila na veika kece, Turaga, o ni kila na neimami veisiga yadudua, kemuni na ivakatekivu, kemuni na ivakataotioti. Edaidai gona, Turaga, keimami tacake tiko ina ulunivanua, na vanua e taka mai kina na neimami vukevuke, me vukei kina na bula vakamatanitu, bula vakailavo, bula ni veiqaravi ni neimami vanua edaidai, na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni kaya vei keimami na nomuni vosa, na veika dou sa vauca mai vuravura ena vauci mai lomalagi, na veika dou sereka mai vuravura ena sereki mai lomalagi. Sa i koya gona ki o ni solia vei keimami, koya gona edaidai ena yalo vakabauti kemuni. Tou sa vauca na bula ni matanitu oqo, Turaga, ki na nomuni vosa. Tou sa vauca na nodra bula na veiliutaki ki na yalo ni rerevaki kemuni. Tou sa vauca, Turaga, na nodra cakacaka ki na cakacaka mana ni ligamuni, na noqu Kalou. Sa vauca na nodra bula, Turaga, ni kaya na nomuni vosa, na bula ni matanitu ena taqa ena usouso ni tabamuni, Turaga, na lewa e nomuni. Vinaka vakalevu na mataka nikua, na bula vakailavo me sa cabora vei kemuni. Ena gauna, Turaga, keimami rai ena nomuni vosa, ena gauna taumada ni sa sega na kakana ena vanua taucoko, Turaga, io na kakana e tiko mai Ijipita, baleta ni o ni sa vakarautaka oti na nomuni tamata o Josefa me vakarautaka na vanua ki na veigauna dredre. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko Viti na neimami vanua ena vaka koya, ni na tiko kina na nomuni veivakarautaki. Vakarautaki na ka e gadrevi, na ka ena vinakati ena gauna ni dredre. Vinaka vakalevu, Turaga, na vuku, vaka na vuku ni solia vei Josefa, Turaga, me rawa rawa ni vida ka vakarautaka kina na vanua ki na veigauna e dredre. Sa i koya oqo Turaga na neimami gagadre, mami tusanaka tiko edaidai. Me sega ni guilecava na tabacakacaka ni bula. Turaga, na veika dredre, na kena valuti tiko na mate vuka, na mate e tarai vuravura tiko nikua. Vinaka vakalevu na liga ni dauveiqaravi na noqu Kalou, na vuniwai, na nasi, era cakacaka tiko na veivale ni bula, na kena taqomaki na lewe ni vanua o Viti ena vuku ni mate dewa oqo ka sa vakavuna tu edaidai na leqa e vuravura. Turaga, e sega ni dua na mate e kaukauwa vei kemuni. Sega ni dua na ka e cecere mai na nomuni vosa kei na nomuni dra. Mami sa cabora na nodra bula na dauveiqaravi, na tabacakacaka ni bula, mai na kena minisita, vei ira na kena vakailesilesi, vei ira na nasi, vei ira na veiqaravi ena veivale ni bula. Sa ubi nodra bula na nomuni dra. Cabori o ira era tauvimate tiko nikua ena vuku ni mate oqo na noqu Kalou. O ni tala na nomuni vosa e yaco na veivakabulai. Keimami na rai tiko ga vei kemuni. Na neimami vinaka, na neimami bula sa mai vei kemuni ga Turaga. Ni dua na vanua era bulabula na lewena Turaga, ena qaravi vinaka kina na itavi. Au sa masulaka na bula vinaka, na bula e taucoko, na bula e vakaikuritaki ena neimami vanua, vei ira era qase, vei ira era tu e loma Turaga, vei ira na lalai na noqu Kalou. Na vanua oqo ena bula vinaka, ni na lewe ni vanua era bulabula, ena taucoko kina na kena qaravi na itavi. Turaga, se mani tu ina koro se tu ena vale ni cakacaka, ena bula vinaka kina na vanua. Au sega ni guilecava na tabacakacaka ni vuli. Ni sa bulabula vinaka na lewe ni vanua, sa dodonu tale ga na noqu Kalou me tiko na kila ka, me tiko na vuku. Turaga, au sa cabora na tabacakacaka ni vuli, na kena minisita, vei ira na kena vunivola tudei, kauta sobu vei ira na kena vakailesilesi, ira na qasenivuli kei na veitagede kece ni vuli. Nodra bula na isolisoli era vuli ka tiko, na sova ni vuli kei na veitabana kece ni vuli. Au sa masulaka edaidai na noqu Kalou, sa vu ni vuku ga na rerevaki kemuni. Sa masulaka edaidai na yalo vuku, na yalo matua, na lewa vinaka, na nodra kila ka na gone Turaga. Ni sa vuli vinaka ka bulabula vinaka na lewe ni vanua, ena bula sautu ka na basika na vinaka kei na veisau. Au sa cabora edaidai na noqu Kalou na veitabacakacaka ni matanitu ni cakacaka vata kece. Turaga, o kemuni na Kalou ni veivakarautaki. Na vanua e sega kina na ka, Turaga, o kemuni e rawa ni bulia na ka, ka ni vakatubura mai na ka mai na sega, mai na sega ni dua na ka. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora na itei, sa cabora na wai ni qoliqoli, sa cabora Turaga na veiboto ni saulua, na veika e tu kina, o ni sa vakarautaka, o ni sa vonia tu me vinaka kina na vanua oqo. Au sa masulaka edaidai ni solia na kena vakasama, ni solia na kena vuku, na kena kaukauwa vei ira na veiliutaki, me ra raica Turaga ni keimami kila kemuni ga na iwali ni leqa. Kemuni ga ni na vakabula na vanua oqo. Sega ni vakacava na buto e tarai vuravura, keimami vakadinadinataka ni na buto ko vuravura ka na buto vakalevu na loma ni tamata. Io, ni kaya na nomuni vosa mo tu cake ka rarama mai. Ni sa lako mai vei kemudou na rarama i Jiova kei na nona lagilagi. Turaga, me basika, me basika, me cadra na nomuni rarama, me cadra na nomuni lagilagi ena nodra bula na veiliutaki, nodra bula na lewe ni vanua Turaga, ena vanua, ena gauna keimami bula donuya tu oqo Turaga, ni gauna e yaco kina na leqa, o kemuni ni tukuna ni dou sa raica na veika oqo, dou vagalegale ki lomalagi, koya mo dou qai vakatawa ka mo dou masu. Turaga, vinaka vakalevu na veika sa yaco vakavolivoliti keimami. Sega vakadua ni yavalata na ka e vaka, o ni vakayacora tiko kei na wanono ni matamuni. Turaga, ena vuku ni vanua oqo ko Viti, keimami vakavinavinaka edaidai na veitagede kece ni matanitu, na nodra veiliutaki. Keimami sa tataunaka vei kemuni na cakacaka vakadodonu, na cakacaka savasava, Turaga, me basika ni valavala dodonu ga ena laveta na vanua oqo. Turaga, na cakacaka dodonu ga ena laveta na vanua oqo. Au sa masulaka edaidai ena yaca i Jisu, na Yalomuni na Yalo Tabu, nomuni rarama, Turaga, ni vakatalavesigataka na cakacaka butobuto, ni vakatalavesigataka na cakacaka veidabui na noqu Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko edaidai ni nomuni vosa na noqu Kalou e cina, e rarama na neimami sala kei na neimami lakolako. Vinaka vakalevu na vanua oqo ko Viti, na kena veiliutaki. Au sa masulaka edaidai, e nomuni tiko na lewa, e nomuni tiko na lewa ni lakolako oqo na noqu Kalou. Kemuni, o ni sega ni Kalou mate, o ni Kalou dau rogo masu. Mami sema na neimami masu edaidai vei ira vakarorogo tiko mai. Na veimasu sa caba oti yani, ni keimami kila na noqu Kalou, na nomuni, na neimami masu e sega ni ka wale. Ni o ni sa vakaroti keimami dau masu tiko ga, kakua ni mudu. Turaga, me keimami vakavinavinaka tiko ga ni sa nomuni inaki oqo vei keimami. Ena vuku i Jisu Karisito. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nidai. Sema ena yalo vakabauta. Sema ena yalo e vakanuinui. Sema ena yalo e nanamaki, Turaga, ni ko ni na takoso na yavala na ligamuni ena vanua oqo, na noqu Kalou. Ni na vueti Viti ena kaukauwa ni ligamuni kei na nomuni dina. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka ni siga vinaka nidai. Mai tataunaka, laveta tiko na bula ni matanitu, Turaga, na kena veiqaravi, na bula vakailavo, na bula ni nodra bula na lewe ni vanua, nodra vuli ka na lewe ni vanua, na tabacakacaka ni teitei, na tabacakacaka ni qoliqoli, na veitabana kece ga, na noqu Kalou. Ni wanonova, Turaga, ni wanonova, ni tala na nomuni vosa, na ligamuni sa dau dina. Turaga, ni maroroya na bula ni vanua oqo. Keimami vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka ni o ni Kalou dau rogo masu. Keimami vakabauta edaidai na neimami masu e ka boi vinaka ena nomuni serau ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na mataka nidai, keimami sema tiko ena vakabauta, masu ena vakanuinui, ena vakavinavinaka. Keimami masu tiko oqo ena sega na yaca tani, ena vuku saka ga ni yaca ni Luvemuni ko Jisu, koya sa yaco me neimami soro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Turaga, keimami nanuma ki vei kemuni na nomuni lotu, na soqosoqo lotu vaKarisito, na veitokani yalosavasava ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ko ni sa vakaduria na veitabana ni were duidui sa bula tiko e Viti ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ni bula tiko oi kemuni na kena iliuliu, oi kemuni sara tale ga na kena itaukei ena mataka nikua. Keimami sa caba masu ki vei kemuni, sa dulaki cake ki vei kemuni. Ni na qai wanonova, ni na qai raica matua, Turaga, ena kena sagai tiko ga me toso tiko ga na cakacaka ni lomamuni, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka, Turaga na Kalou, ena sega ni vakayacori ena dua tale vanua se dua tale tabana. Ena nomuni lotu ga ko ni tauyavutaka, ko ni vakaduria, Turaga, ko ni kaciva kina, Turaga na Kalou, na isoqosoqo lotu yalosavasava, Turaga na Kalou, me caka, me toso tiko ga kina na cakacaka levu, Turaga na Kalou, ni vakatubu bula ko ni sa kauta mai, ko ni a mai lia tamata kina na neimami Kalou ena dua na gauna. Vinaka vakalevu ena mataka nidai. Keimami sa cabora ki vei kemuni na veitabana ni were duidui. O Turaga na Kalou, sa dua ga na were levu, ia sa duidui na tabana, sa dua ga na iteitei levu, sa duidui ga o na veitabana keimami sa dui matataka, keimami sa dui lewena, keimami sa dui vakacibi valu kina, Turaga na Kalou, baleta na vukumuni ga kei na itukutuku vinaka, Turaga na Kalou, ena vuku ni nomuni drotini kei na nomuni yalosavasava, o kei na nomuni matana ki lagi, sa vakatakilai tiko e Viti e vuravura nidai, ni ko ni sa bula, sa bula vaka kina na lomamuni e Viti ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, sa masulaka, sa cabora ki vei kemuni na nodratou bula na tabana levu kei na Penitiko. O Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na mataka nikua. O na Wesele, na Kavitu, na Anglican, vaka tale ga kina na lotu Katolika, au sa masulaka vei kemuni na kena veiliutaki, na nodratou bula na veiqase levu, na nodratou bula na kena veitarataravi sobu, na kena veiliutaki. Au sa masulaka, sa cabora vei kemuni na kena mataivavakoso, o na lewena duidui, Turaga na Kalou. Vanua sa teivaki kina na nomuni lotu, sa kadre, ka sa toso, Turaga na Kalou, ka sa cila yani, Turaga na Kalou, ka vakatakila tiko na rarama levu ni Kalou. Sa vakavinavinakataki vakalevu, Turaga, ni ko ni na qai wanonova matua, ni ko ni na qai raica, Turaga na Kalou, me toso ga kina na cakacaka ni lomamuni. Vaka tale ga kina na tabana ni Penitiko, veitacini Penitiko ena mataka nikua, na nodratou bula kece na veisoqosoqo lotu, o Turaga na Kalou, na kena veiqase levu, na kena veitarataravi sobu, Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni, Turaga, dua tale mataka vou ni veinanumi, dua tale na gauna vinaka, Turaga na Kalou, ni kena cikevi tiko ko lomalagi, Turaga, baleta ni ni sega ni dau galu rawa. E nomuni dau vosa tiko ga, ni dau kauwaitaka tiko ga na bula me vakalou, na ivalavala ni bula, Turaga na Kalou, me veiliutaki kina na Kalou na Yalo Tabu. Na qai rawarawa, sa na qai mamada kina, Turaga, na veiqaravi. Ni keimami kila sa vakalou na bula, sa vakalou na ilakolako. Ni sa veiliutaki duadua ga kina ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. E sega ni keimami na kinoca rawa ni tu na dredre. E tu vata, Turaga na Kalou, na bolebole levu sa tu matai keimami. Ia ena sega ni guce kina na lotu ni keimami na cabora tiko vei kemuni, Turaga. Baleta kemuni ga vakatara, kemuni bulia, kemuni vakayavutaka, Turaga, kemuni tale ga ni raica na ka na lako curumi, Turaga na Kalou. Me vaka ni kaya oti tiko, Turaga, na nomuni vosa, dou na sotava e vuravura na dredre, ia dou vakacegu, sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Sa vakavinavinaka vakalevu ni nuidei tu na yalo i keimami, ni keimami kila, Turaga na Kalou, vatonaki tu na bula ni cavacava ni lakolako e cava ga yani ki vei kemuni. Vinaka vakalevu, se mani vakacava, se mani vakacava, cagi Ruku Kilitoni, se cagi Bogiwalu, se vaka ni vakacava na veisau. O Turaga na Kalou, ena sega ni kauta laivi na bula ni vakanuinui, na bula ni vakacacabo, kei na bula, Turaga na Kalou, ni vakararavi ki vei kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa tu tale ga, Turaga na Kalou, ena mataka ni siga nidai, o na meca ni lotu i Karisito Jisu. Sa tubu cake, Turaga, na kena ivalavala sese eso, na veivakacalai kei na parofita vakailasu eso, kei na veika e tu, Turaga na Kalou, ka na saga me na yavalata na bula ni lomani kemuni. Tamaqu, au sa masu ena mataka talei ni siga nidai, me vaka sa bula ko Jiova, ena bula vaka kina na cakacaka ni lomamuni, Turaga. Ena sega vakadua, Turaga na Kalou, o Turaga, ni na mai yavalata rawa, o Turaga na Kalou, na toso, na bula ni vakabauti kemuni ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni keimami sa vakanuinui tiko vei kemuni. O kemuni, Turaga na Kalou, na tekivuna, o ni vakatinitini veivakatubutubutunia tale ga. O kemuni na Alifa na Omeka. O kemuni nomuni saka tiko na ilakolako oqo ena mataka ni siga. Ni qai veivuke na neimami Kalou Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou ena loma ni neimami veitacini, tabanalevu kei na Penitiko. Keimami tale ga, keimami sega tale ga o ni kinoca rawa Turaga na Kalou, ni tu tale ga na duidui Turaga na Kalou, keimami sega ni cakitaka rawa, ni tu tale ga Turaga na veika ka mai vakavuna tu Turaga na Kalou na sega ni duavata ena levu na gauna. Ka levu ga na gauna Turaga e basika tu na duidui. Ia Turaga na Kalou, ni ko ni sa bula Turaga, baleta kemuni sega wale ni nodra Kalou. O Turaga na Kalou na raica itautuba, ko ni sa raica tale ga na ka e loma. Ena mataka nikua ni qai vukei keimami Turaga. Au sa masu vorolaki na duidui, vorolaki, talaraki sobu Turaga na Kalou na bai simede eso. Ia na bai vakayalo so Turaga na Kalou ka vakavuna tu na medre, vakavuna tu na duidui, ka vakavuna tu na veiraimatalevutaki, ka vakavuna tu Turaga na Kalou na veisisivotaki Turaga na Kalou, kei na veilomacataki, na veiyalocataki Turaga, na veileti Turaga na Kalou, na veisei ni lotu Turaga. O Turaga nomuni bukawaqa ni vakama, o ni vakarusa laivi, vaqeavutaki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tara cake vei mata ni lomai keimami. O Turaga na Kalou, dua na mata ni wai tovure Turaga na Kalou, basika kina na kena vakabulabulataki Turaga na Kalou na mata ni were se na taba ni were keimami sa dui lewena. Ena vuku ni kena vakadewataki tu na lomamuni Turaga. Viri vata na yalo i keimami Turaga na Kalou. Virinoca cake na mata ni yalo i keimami, na yalololoma dina Turaga na Kalou. Cula vata na yalo i keimami Turaga. Dua vata ga na vatavata me keimami sa veiqaravi tiko mai kina Turaga. Ni sa bula ko Jisu Turaga, sa bula vaka kina Turaga na Kalou, sa vakilai vaka kina Turaga na Kalou na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu e Viti, na loma ni nomuni lotu ena ivakataotioti ni gauna keimami sa bula kina. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga. Liwa toka dua na kena mata ni cagi ena mataka nidai. O sa tekivu cadra cake mai dua na kena mata ni siga vou. O Turaga na Kalou, keimami na toso tiko ga, keimami na cavuikalawa tiko ga, keimami na kakavaki tiko ga. Baleta sa nomuni Turaga na ilakolako oqo ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa masu tu Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na ulutaga ni vanua, na lotu kei na matanitu. Keimami sa nuinui Turaga ena dei na mata ni yalo i keimami. O ni ko ni sa rogo masu na Kalou mai lagi. O Turaga na Kalou, rawa ni sotavi sara na gagadre ena mataka talei ni siga. Oqo na neitou masu, cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale dua na yaca keitou masuta. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vakabula vei keda vakitala vakadua ena mataka ni siga nidai, vei kemuni na qai sema tiko mai. Ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna ni veimasulaki oqo. Vakabauta ni kemuni nanamaki tiko mai, o ni marautaka tiko ka vakauasivi na bula ni vakarautaka tiko na vakila ni na toso na liga ni Kalou, nona veivakarautaki, nona veisotavi. Sega ni se lekaleka na ligana me dodo, me ia ni veivakabulai. Sega ni dudu na daligana me rogoca na nodaru masu. Tagi lo, tagi vuni, tagi votu. Masu lo, masu vuni, masu votu. Ka kece e kila tiko vakavinaka na nodaru Kalou ena mataka ni siga nidai. Au na solia tiko na gauna oqo, veivakananumi tale kina na naba ni talevoni na 3317199. Ke o na via qiri mai, 3317199, se text, o qiri tale tiko ga mai na talevoni veikauyaki se na mobile na 9274877, vakatalega kina na 7243909 ena mataka nikua. Au vakabauta ni sa na matata tiko ga na veiwekani vei keda na sema tiko mai ena mataka ni siga. Au na solia tiko na loma ni 2 ki na 3 miniti vei rau na noda vulagi, me rau na veiwasei mada ga na cava e biuta tiko na mata ni yalodrau na turaga ena mataka nikua. Ni bera ni qai vakacagau tiko vei keda na qiri ena mataka ni siga. Au solia tiko na bula i Talaqase Ili Vunisuwai, na vunivola levu ni soqosoqo lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na cava e biuta tiko vei ira na turaga ena mataka ni siga nidai. Au via vakacavuta na vakavinavinaka ni rawa tale ni da veiwasei ena mataka nikua vei kemuni o ni vakarorogo mai kei keitou tale ga keitou mataveitacini, keitou vakaitavi tu yani ena mataka nikua, ka da rawa ni veirogoci tiko ena biau livaliva. Au via cavuta ga na bibi ni duavata ena gauna ni tatawasewase eda sa tiko kina oqo. Ia na ka au via vosa wale ga kina vakalekaleka, meu veivakananumi ga ena veika ko ni sa kila vinaka tu, ka rairai bibi ga meda dau veirogoci tiko kina, ka da veitalevi tiko kina, ka da veivakananumi tiko kina. Baleta ni da curuma tiko oqo e dua na gauna dredre sa yaco vakalevu kina na tatawasewase. Sa dina. Tatawasewase ena veiyasana kece ka vaka era yavavala mai kina na yavu taucoko, ka tara na noda vuravura taucoko kei na yasa ni bula kece ga. Sa dina. Vakaveiliutaki, vakapolitiki, tatawasewase tale ga vakavanua, ka sega ni galala tale ga kina na lotu. Sa dina. Dua tu na gauna eda kila ni da lako curuma tiko oqo. Au kila tiko ni na rawa tale ga ni tubu cake tiko ga me kaukauwa baleta ni sa toso tiko na veisau, ka tara tiko vakalevu na noda vanua, ka rawa ni laki vakasucuma na noda dui riba, meda dui ravita na vanua eda dui tu kina, ka da taqomaki keda kina, ka lailai na noda rawa ni umani vata, meda raica vata na ka era da toso vata kina ki liu, ka qaravi ka maroroi kina na duavata ena veigauna. Ia, ena lotu au kila ni da sa kila kece tu na kena ivakamacala, na lotu na yago i Karisito, ka dodonu me ra cakacaka vata tiko ena veigauna kece, me rawa ni voqa vakavinaka tiko kina na itukutuku, ni noda rawa ni vakaleleca tiko na itukutuku talei e tiko ena loma ni lotu, sa i koya ga na nona loloma levu na Kalou kei na cakacaka ni nona veivakabulai e vuravura. Ia, au vakabauta ni koya e dua na ka bibi me da maroroya. Maroroya mai ena veivanua kece ga eda bula kina. Qo na gauna au via vakabibitaka kina me da cakacaka vata kina. Cakacaka vata kina. E tu na noda duidui ena noda ivakavuvuli. E dua ga na ka bibi me da kila, eda duavata ena yavu eda vakabauta. Cava? Da vakabauta vata na Kalou, da vakabauta vata na Luvena ko Jisu Karisito, eda vakabauta vata na Yalo Tabu, na Kalou e le tolu ka dua bau ga. Koya oqo na yavu ni noda kaukauwa, na yavu ni noda duavata. Ka dodonu me vakasucuma tiko mai ena veigauna na noda rawa ni veitauri ka veimaroroi, ka da duavata tiko ena kena rawa ni tutaki tiko ena veigauna na noda cakacaka vata me toso tiko kina ki liu na matanitu ni Kalou kei na kena vakatetei na cakacaka ni nona veivakabulai e vuravura. Eda sega ni rawa ni namaka me duavata na vuravura kevaka o koya e namaki me ivurevure ni duavata na lotu kei tatawasewase. Sa bibi oya me da maroroya vakavinaka ka yavutaki vakavinaka tale ga ka taura matua. Ia na duavata dau vica tiko na kena yavu bibi. Au nanuma ni qara bibi me da qarauna. Dua, na noda dolavi keda vakavinaka. Dolavi keda vakavinaka. Dolavi keda me rawa ni da veirogoci ka veisolisoli ena yalo loloma. Kena yavu bibi ya. Na noda dolavi keda vakavinaka me da veirogoci, veisolisoli ena yalo loloma. Sa koya ga na yavu kaukauwa da toso vata kina. Toso vata kina. E tu na noda duidui, eda sega ni levea, e tiki ni noda bula vakatamata e vuravura. Ka, ia, na ka ga rawa ni tauri keda vata tiko na kena vure cake tiko ga mai ena lomada kei na yaloda ni da sa tamata lomani. Da sa lomani ena loloma levu ni Kalou. Ka kevaka e tu na noda duidui, e dodonu me ula baleta na duidui ya na loloma levu ni Kalou me vauci keda vata tiko ka toso vata tiko ki liu na yaloqaqa. Dau vakasamataka tiko e dua na italanoa kei John Wesley. Rau tovolea vakadua na gauna, rau duidui vata kei na dua na nona itokani. Rau tovolea, rau tovolea, rau tovolea me rau duavata, qai sa dredre sara ga. Sa duidui ga na nodrau rai. A qai laki tini ga na vakaraitaka o John Wesley. Daru sa tovolea taucoko na sala me daru vakaduavatataka kina na duidui, a sa dredre. Mai ga na ligamu me daru lululu ni daru na bula vata tiko ena loma ni duidui oqo, ka na sega ni yalana se voroka na nodaru bula vakaveitacini vata, me daru cakacakataka vata tiko na loma ni Kalou e vuravura. Au nanuma ni dua na iyalayala vinaka ya ena veigauna na lotu vaKarisito kece, lotu vaKarisito kece. Na bibi sara ga ena gauna oqo na noda tu vata, maroroya na duavata ena kena yavu tiko na loloma, me rawa ni da toso kina ena veigauna ki liu, ka rawa tale ga ni toso kina vakavinaka na cakacaka ni noda vakadinadinataki Jisu i vuravura taucoko. Bibi na vakasama ya ena noda tovolea me da vauca vata na duidui ena loma ni veiyasa ni bula tale eso. Vakabibi ena loma ni veiliutaki vakamatanitu se vakapolitiki, na lotu me dolava tiko na katuba vou ni duavata, me rawa ni kauta vata tiko mai na duavata ena veiyasa ni bula kece ga era sa kakaseresere mai ena gauna oqo. A dua tale tiko na vanua da sa kila ni sa yaco tale tiko ga kina vakalevu na duidui se na tasere ena gauna oqo, sa i koya na vanua. Tou masulaka tiko nikua na lotu, na vanua kei na matanitu. Iratou kece na duru oqo eratou sa vakilai tiko kina na yavavala ni nodra tatawasewase na lewe ni vanua. Ia, na lotu, au via vakavosa tiko ga na lotu baleta ni tou kila vata tiko na vanua tou duri vata kina. Me yavu tiko ni noda bula vata na loloma. Na loloma tou sa kila tiko ni vosa kina o Paula, dau vosota vakadede, na yaloyalo vinaka, na rawa ni da veiciqomi tiko ka da dola tiko me da veisolisoli vakavinaka tiko ena veigauna kece ena noda bula, me rawa ni kaukauwa kina na dei ni noda tovolea me da vakavinakataka yani na kasere sa tu oqo ena keda maliwa, ena vanua, ena matanitu, ena bisinisi, ena cava tale, ena veiyasa ni bula kece ga. Au nanuma ni rairai bibi tiko kina na lotu me vakaraitaki tiko kina na duavata oqo. Eda tou sa kila vata tiko ni na lotu e kilai ena history taucoko mai na gauna e tekivu kina me yacova tu na gauna tou veitalanoa tiko kina nikua. E dau dola katuba vovou. Sa dina. E dau dolava na katuba vovou kece. Veitalanoa na history taucoko e vuravura e vakadinadinataka kena bula tiko mai na lotu ena veigauna. E dau dolava na katuba vovou me toso kina ki liu na veiyasa ni noda bula kece. Na vuli, na vakila tekivu ena lotu. Ena cava tale na veisau lelevu e yaco e vuravura, e dau nona cakacaka na lotu me dolava na katuba vovou ya ka kauti keda yani kina na lewe ni vanua. Oya na dua na dina levu ya se na cakitaka e vuravura. Au cavuta tiko e dua na gauna na vakadidike levu ena noda vuravura oqo. Era a tekivutaka na tamata lotu, scientist. Sa dina. Era a tekivutaka na tamata era kila na Kalou ena vakadidike levu e a toso na noda vuravura. A kena ibalebale ka au tukuna tiko, e dola katuba vovou, e dua na ka e kilai tani kina na lotu ena veitabagauna kece e bula kina, ni dau dolava na katuba vovou me lakovi kina na sala vovou, me tubu kina na vinaka kei na tiko sautu ena noda vuravura. Cava na vuna? Baleta ni tiko kina na kaukauwa dau vakacabera na veisau. Cava ya? Kaukauwa ni Yalo Tabu. Kaukauwa ni Yalo Tabu, na kena ibalebale duadua ga na yalo dau veivakavoui. Na yalo dau vakabasikataka na ka vou. Na yalo dau vakaveisautaka na ilakolako. Ira tale ga era curumi tu na yalo ya, era na tamata dau dola katuba vovou, era sega ni ririko se rere. Era sega ni ririko se rere. Era dau dolava tiko, era dau kalawa tiko ena vanua era sa ririko na tamata me ra kalawa kina. Baleta cava? Era vakaidinitaki tiko ena dua na kaukauwa levu e loma ka sega yali kina, ka sega ni tiko na nodra ivolavosa ni bula. Rere, se ririko, se taqaya, se yalolailai, se druka. E tiko e loma na kaukauwa levu ya ka dodonu me vakavurea tiko na duavata kei na yalovata kei na cakacaka vata ka dolavi kina na katuba vovou. History kei Viti drau sa talanoataka tiko, sa talanoataka oti tale ga ki. Bera tu vakataki koya na noda matanitu, sa tu vakataki koya oti na lotu Wesele mada. Tu, sa tu vakataki koya oti. Tu vakataki koya oti na lotu Wesele ena 1964, qai tekivu tu vakataki koya na lotu ena matanitu ena 1974. A oti e 10 na yabaki. Bera ni se da saga tiko ga qo me peresitedi dua na wekada mai, da sa mai tiko vata na vuna qo. Lotu Wesele sa nona peresitedi oti dua na wekada. Ia, Reverend Daniel Masafa. A dolava oti na katuba ya. Sa dodonu me dolava tiko na katuba, me raica tiko ni sega ni loma ni lotu e sega kina na rai ni o matatamata duidui, se duidui roka, se duidui vosa. Eda sa duavata ga ena yavu ni noda vakabauti Jisu. Ni da sa duavata na umatamata vata. Da lomani na vuvale. Naka, naka. E dodonu me yali ena loma ni lotu na veivakaduiduitaki. Se veivakaduiduitaki ni tagane kei na yalewa, gender. Se veivakaduiduitaki ni cava tale da vakasamataka. Vakapolitiki, se vakaiyau, se vakacava tale, se vakaitutu. E dodonu me yali ena loma ni lotu na ka ya. Baleta cava? O koya nona itavi tiko me vakaduavatataka tiko. Baleta ni a davo tu na kena theology, drau sa kila. Ena yavu levu ni a lako ga mai ko Jisu me mai vakaduavatataka na vuravura kei koya na Kalou. Totoka vakaoti vei keda. Mata kei na Kalou. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na mataka ni siga edai, totoka vakaoti na kena ya. Mai vei Vunivola Levu, talatala qase Livoni Suai, na veivakararamataki ena vuku ni veika da mai raica, ni lotu me kauta mai na loloma, na lotu me kauta mai na duavata, me lotu me kauta mai na rarama ena vuku ni bula da tiko yani kina, se da sa goleva tiko yani ena mataka ni siga edai. Talatala qase Maika Rainima, ena loma ni 2 na miniti qo, ena mataka nikua, na cava e biuta tiko vei kemuni na turaga ena mataka ni siga edai? Naka, na vakavinavinaka vakalevu na vakasama sa vakaraitaka tiko na turaga na Vunivola Levu, e ka dina taucoko. Da raica na noda vanua nikua, da vakaraica na ka sa yaco tu, sa vakidroataki keda. Levu na wainimate ni veivatenitaki, na kena vakayagataki sa da raica sa basuki na vanua, sa lai basika na veikorokoro, na bula ni nodra vaqaseni na gone. Da raica na vica na kesi tukuni tiko na siga nanoa. Na stats e basika mai e vakurabuitaki keda, eda vaka eda liaca tale, eda lotu tiko se sega, e. Io, ni da qai raica, au na ka e tara tiko vakalevu na yaloqu. Tou masulaka tiko nikua na vanua, na lotu, na matanitu, na ka oqo, ena ulutaga kece oqo, e dua ga na ka e vakaduavatataki iratou, na noda bula yadudua. Keda da qarava na lotu, keda da qai tiko ena matanitu, eda tiko tale ga ena vanua. Baleta na ka bibi ga ni da raica na veibuli taumada, a bulia na Kalou na tamata meda ucui koya, meda tovo vata kei koya. Ka solia vei keda na lewa, meda lewa na veika kece tu oqo. Baleta au na noqu vakanananu au na vinaka ni ka tolotolo oqo na lesu ga ki na bula ni tamata yadudua. Na leqa tarovi tu nikua baleta sara tu ga o keda na noda sega ni vakaiotaka meda o yau. Na cava na noqu itavi, cava o yau, na noqu kilai au, na noda bula vakoro se na noda bula vakaitikotiko. Niu sa kilai au vata kei au kei na inaki ni Kalou vei au, ena qai rawa ni matata yani kina. Kila na bula e veisau, vaka na ka e tukuna tiko na qase, kua ni vakalevu. Eda na dolava tiko na katuba vou baleta keda, eda na sa na raica na ka vou e qai ga mai vua na Kalou. Na gauna e sa veisau kina na noda bula meda kila na inaki a buli keda kina na Kalou. Ni sa matata vua e dua na tamata, o koya na raica tiko na ka vou, ena kauta mai na vinaka. Ke leqa tiko vaqo na vuvale, ena kauta mai na vinaka. Ke leqa tiko na koro, ena dolava ena veikatuba, ena kauta ga mai na vinaka. Leqa levu edai ni sa yaco tu na leqa, da sa qai mataboko, da sa qai lecaika. Baleta ga ni da sega ni da kila na cava na inaki levu e a qai mai kina na Gone Turaga, na vakasama ni lotu, e. Au vakabauta ni da raica ni mai sogo tiko na Veiyalayalati Makawa, tukuna tiko vaqo na iVolatabu, Malakai, ni na yaco na siga mai muri, au na talai na yalo i Ilaija. Koya me lai vakalesuya na yalo ni tama vua na gone, yalo ni gone. Ke bale ena kauta mai e dua na correct manhood order in a family. Ke bale ena vuso na leqa levu tu nikua baleta ga ni o keda na tama da sa lecava tu na cava na inaki ni Kalou se na vosa ni Kalou. A sega ni da vakadolava eso na katuba vou ena vuvale baleta keda da sega sara tu ga ni qarauna tu na noda itavi ya. E lutu sara ga ena veiliutaki vakavanua, veiliutaki vakayavusa, ni da sa lecaika na veiliutaki tiko. Ka na sa na yaco ya, da na ka ga e tukuna na iVolatabu, mataboko, eda na veituberi tiko ga vakamataboko. Au vakabauta e vakabibi vei keda na veitagede kece ni veiliutaki. Se veiliutaki na lotu, se veiliutaki na vanua, veiliutaki na bibi ni noda raica, baleta na cava e inaki ni Kalou. Ni gauna eda na vakayayamo tiko kina, ena basika ga na dredre. Au na noqu nanuma au, ena noqu rai, it starts with us. Ke bale keda na tama, au vosa mada ga vei keda na tama, keda da kakua ni vakaweleweletaka na nodra bula na luveda. Nikua ira na luveda era sa baya baleta sa lai ratou me lai yaco na veivaqaseni. E so na veivaqaseni yaco tiko qo, yaco sara tiko ga mai vei keda ga na veiwekani sara tiko ga ena loma ga ni vale. Na kena sega ga ni yadravi ni da kauwaitaka na nodra bula na gone, ni ra tiko vaqo, dua na soqo vaqo, sa da lai biu tiko ira na gone dua na vanua. Da sa wele na tama, da sa lai kauwaitaka ya, da sa vakaweleweletaka. Ko sara ga na ka bibi ko vinakata na Kalou me da qarauna ni noda vuvale. Baleta ni da raica vaqo na luveda, cava era cakava tiko, cava era rogoca tiko. Baleta me rawa ni ra kila ira na ka dredre tu qo, baleta so na ka taucoko, so ra dui vaqaseni tiko qo. Ra yasa mai vakamalua, dua na loli, dua na drega. Me ra kila tiko na luveda, me ra kidava ni dua na ka e tiko, cava na kena isoqoni. So na yaco na leqa da qai saga me, au noqu nanuma ya ko na vu ni leqa tu qo, na bibi ni tamata na noda vakavinakataka na noda veiwekani yadudua vata kei na Kalou. Tama, kila nomu itavi. Turaga ni yavusa, kila nomu itavi. O na sega ni kila nomu itavi ke o sega ni kila na Kalou. Ke o sega ni kila na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu talega Sir Rainima. Ka vei keda na veiwasei, na veivotai tiko na vatavata ni veimasulaki na mataka nikua, da vakavinavinakataka tiko. A yaga vakalevu sara na lotu ena ivakavuvuli vakalou me rawa ni vakararamataki keda, tuberi keda yani ki na veika kece vaka na loma ni Kalou ena mataka ni siga nidai. Talega se Ili Vunisuwai, Vunivola Levu, e vica na text sa toka noqu ena mataka nikua. Matai dua na turaga ni Idia o Sarda Prasad, tauvimate tiko vakabibi, gadreva tiko na veimasulaki. Kena ikarua, o Esther Anau, e curu tiko na ICU, e kerea tale ga me masulaki na nona bula na gone yalewa oqo. Na kena ikatolu, o Savenaca, tauvimate bibi tale tiko ga, e gadreva tiko me vakabulai. E tolu tu na kisi bibi ni tauvimate oqo, Vunivola Levu, kerea me qai cabori mada ga vua na Kalou na mataka nidai. Kerea vei kemuni, o ni vakarorogo tiko mai, o ni vakauta tiko mai na text ena mataka nikua, ni o ni na vagolea tale ga na yalomuni vua na Kalou, ni keitou na tokoni kemuni tiko yani ena masu. Ka nanumi tiko kemuni tiko yani na idavodavo ni masu, idavodavo ni tauvimate o ni vesuki ka vauci kina. Sa dua na noda masu. Sa matata e matamuni na Kalou na italanoa ni neimami bula. Kilai deivaki sara vei kemuni na veika keimami gadreva. A sega ni vuni rawa vei kemuni e dua na ka. Kaya na nomuni vosa ni ko ni kila na neimami tucake, ko ni kila na neimami tiko sobu. Ni kila tale ga na yalo i keimami ni sa yawa vei kemuni. Mataka edaidai e ciqomi tiko e vica na kerekere era yaco tiko mai. E sega ni tiko vei keitou, sega ni tiko vei keitou na kena kaukauwa. Ia sa neitou itavi ga me keitou vakacabera vei kemuni ka vakaleleci ira yani vei kemuni ni sa bula e duadua ga e rawa vei kemuni. Keitou sa tamata na nomuni tamata, malumalumu sara. E sega ni dua tale ga na kaukauwa e tu vei keitou me keitou vakabulai ira rawa. Dua ga na ka keitou sa bau doudou tiko kina na yaca i Jisu. Keitou sa kila ka vakabauta ni rawa ni cakacaka yaco ena nodra vakabulai na nomuni tamata na leqa duidui ga ko ni kilai ira kina. Keitou sa masulaka yani vei kemuni na Kalou na nodra vakabauta. Keitou masulaka na yagodra. Keitou masulaka na nodra vakasama. Keitou masulaka na veimate era vauci kina. Keitou masulaka yani vei kemuni na Kalou ni na soli tu na kaukauwa vakayago, vakayalo, me ra valuta rawa na meca ni yagodra, meca tale ga ni nodra bula e loma. Vakabibi na meca vakayalo dau lai tovure mai ena kena mavoa se vakacacani tale ga na yago. Keitou sa vakanuinui tiko kina vei kemuni ena mataka edaidai. Turaga, vei ira era davo ena valenibula se ra davo mai vale, se vei ira era vakila ni ra malumalumu ka sega ni dua na kaukauwa e tu vei ira, ia keimami sa vakanuinui na Kalou, ira na rai vei kemuni ena mataka edaidai, era na raica ka vakadinadinataka ni ko ni bula tiko na Kalou, ko ni sa cakava tiko ga na cakacaka ni veivakabulai ena veigauna sa oti, edaidai kei na veigauna sa tu yani ki liu. Keimami kila ni nona cakacaka na vuniwai era sa kemuni sosomi e vuravura. Keimami rai basikata yani na cakacaka ni ligadra ena we ni mate kei na icula. Keimami raici kemuni ni kemuni ga na ivurevure ni bula kece ga, ka muria mai na sala kece ga rawa ni ko ni cakava kina na cakacaka ni veivakabulai e vuravura. Keitou vakanuinui na mataka edaidai na Turaga, ena davodavo ni valenibula era davo kina, ena ligadra na marama nasi kei na vuniwai, wai ni mate kei na icula, ni ra na vakadrodroya kece ga na bula mai vei kemuni, me yaco kina na bula kei na veisereki vei ira na nomuni tamata. Ia keimami sega tale ga ni guilecava, ni sa yalo, keimami sega ni vakabekataka na Turaga, ke tu me vaka na nomuni inaki mo ni vakadinadinataki kina, ni na yaco dina ga na bula vei ira me ra sereki mai na ivau ni tauvimate era vauci kina, ka ra tu cake, ka ra lako yani ena yalo galala me ra vakadinadinataki kemuni. Sa masulaka yani vei kemuni na Kalou na nodra bula duidui ena veivanua era tu kina. Yalo vinaka na Kalou ni tara na lomadra, na yalodra, na yagodra, me yaco na bula me vaka na nodra gagadre kei na nodra gagadre titobu vei kemuni ena mataka edaidai. Ia sa tu kina na neitou vakanuinui ni tara na nodra vakabauta na Kalou, ni sa i koya na vanua e tiko kina na livaliva bula ni nomuni veivakabulai na Kalou, ena dela ni nodra vakabauta. Mo lako ena vakacegu, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Ni qai vukei ira na nomuni tamata me ra dei ena nodra vakabauta, rai matua vei kemuni, kakua ni coba na nodra rai ena kedra mate, me coba vei kemuni ni sa i kemuni ga na ivurevure kei na itakataka ni sautu kei na bula. Ia na bula ga sa vakarautaka na Kalou vei keimami. Qori saka neitou masu, ke tu eso na yavu ni malumalumu, basika kina na mate, keitou kerea mo ni veivosoti. Kerea na nomuni veivosoti na Turaga, kerea tale ga nomuni veivuke me raica rawa na nodra malumalumu ka yaco kina na tauvimate ni yago. Keitou sa vakanuinui ni rawa me ra vukei kina ena dua na ikalawa, ena dua na sala vou me ra lakova, me yaco tiko kina na bula ena nodra veigauna sa tu yani ki liu. Ni rogoca neimami masu, sa cabo ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. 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 Tale ga se mai ka na mataka nikua na ikarua ni text, bula vakayalo ni kelera, vakatalega kina o Mela mai Namoli, mai Lautoka, e tauvimate tiko na marama qo, kei na ikatolu o Sanibere mai Vuatolalai mai Nadroga, na bula ni nodratou ta kei na nodratou vale. Tolu ga na text ya. Naka, sa masu. Tamaqu, keimami sa cavuyaca tiko ena vuku ni veika sa vakau tiko mai na mona livaliva. Sega ni vakidacalataki kemuni. Na veigagadre ya Turaga sa salamuria mai na vakabauta. Era sa vakatakila mai na nodra gagadre, Turaga, kei na nodra vakabauta ni kemuni na vu ni bula. Ni dei ena yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, semai na vakabauta ya Turaga ka lave vei kemuni. Nomuni vosa e kaya na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Ni tala na nomuni vosa sa yaco na bula vei iratou vakayadudua ya Turaga. Sa cavuti na yacadratou, sa masulaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na ligamuni sa dau dina, na loma ni matamuni. Wanonova, cavuraki laivi na wakatu ni mate. Sa vosa Turaga ki na sema ni sui, sala ni nave, na dra, na viciko kei na lewe. Me yaco na bula ena yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami na vakabauta vakabauta ka vakatusa. Me vaka sa bula na yalomuni, eratou na bula vakakina. Turaga, na wekai keimami, na wekamuni era sa kerekere tiko mai nikua ka vakabauti kemuni. Turaga, ni na yaco na bula edaidai, sa dina sara na nomuni cakacaka mana, o ni se bula tiko ga, na nomuni cakacaka mana ena yaco. Turaga, ena veiyawaki ni vanua, ia na biau livaliva ni Yalomuni na Yalo Tabu, ena rawa kina na bula ka keitou sa tusanaka ka sereka na bula edaidai. Ena yaca i Jisu keimami masu ni vakavinavinaka ka ciqoma ka vakaiotaka na nomuni veivakabulai, masu ena yacamuni Jisu, neitou isoro ka ivakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Ili, na dua tale na text e toqo, me nanumi mada ga na vuvale nei Maika mai Malolo, e. Me nanumi Malolo, kei na ikarua o Viliame mai Korociri, mai Nadi, back road nona cakacaka, kei na saumi ni nona rede ni vale. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text, ya. Turaga, ko ni kilai keitou tiko, ko ni kilai ira tale tiko ga era kerekere tiko mai. Lako sara tiko mai Nadi, lako sara tiko mai Malolo. Lako tale tiko ga mai na tauvimate ni kidney. Ia sa kena isoqoni ga kemuni na Kalou me keimami cabe vei kemuni. E vei tale na vanua me keimami gole kina? Ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Kaya na nomuni vosa keimami na tacaqe na ulunivanua sa taka tiko mai kina neimami vukevuke. Sa itavi ni tamata kei na ka buli me dau rai ga vua na dauniveibuli. Sa itavi ni tamata malumalumu me rai vua e kaukauwa. Sa itavi ni tamata lecaika me rai vua sa tu vua na vuku. Keitou sa vakararavi vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Yalovinaka na Kalou, keitou duguci kemuni kei na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Sa vure mai kina na kaukauwa kei na bula. Ni yalovinaka me drodro na bula ena nodra bula na nomuni tamata kei na mataqali leqa duidui cava ga era vakasaqara tiko na kena iwali ena siga edaidai. Se leqa ni vuvale, yavavala, era yavavala kina na itubutubu kei ira na gone. Keitou sa masulaka na Kalou. Sa kaya na Isikeli ni sa nomuni na yalo kece ga, na yalo ni qase, na yalo ni gone sa nomuni ga. Ia na yalo ga sa ivalavala ca ena rusa, ena mate yani. Keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou ni ra na vakabulai na nomuni tamata, vakalesui mai na veilomani ena vanua sa dravudravua kina. Vakalesui mai na bula vinaka ena vanua sa yali kina na bula vinaka, sa tiko kina na tauvimate. Vakalesui mai na kaukauwa ena vanua sa tu kina na malumalumu. Vakalesui mai na vakacegu ena vanua sa tiko kina na lomaocaoca ni veika e tara na bula ena siga edaidai. Ia keitou sa vakanuinui ni sa i kemuni ga na ivurevure, na ivurevure ni ka kece ga, na ivurevure ni vakacegu, na ivurevure ni kaukauwa, na ivurevure ni bula, na ivurevure ni sautu, na ivurevure ni ka kece ga. Keimami vakasaqara na tamata e vuravura, sa tiko ga vei kemuni na kena ki. Keitou sa vakararavi ga kina ki na ivurevure kaukauwa duadua oqo, ka duguca tiko kina na Yalomuni. Mo ni yalovinaka ni qai sotavi ira na nomuni tamata ni tuvaki ni bula kei na nodra leqa era vakacabera tiko mai na mataka edaidai na mona livaliva. Keitou mai veitokoni tiko kina na nomuni talai me ra cavuti e matamuni na yacadra, ni keitou vakabauta ni tu kina na bula me ra sereki ka ra vagalalataki. Qori saka na neitou masu, sa caba yani vei kemuni ni tara na yalodra me bulabula mai ena nodra raici kemuni, dei na nodra vakabauti kemuni ke sa mate mai. Nuitaka na Kalou ni na vakayavalati kevaka sa mate no ka davo no na nodra vakabauti kemuni, me ra vakadinadinataka ni ko ni se bula tiko ga ka dau rogoci keimami ni keimami raici kemuni ena leqa duidui cava ga keimami dui sota kaya. Qori saka na neitou masu na mataka edaidai, sa caba yani ena yaca i Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena wase ni gauna ni veimasulaki ena mataka edaidai. Au na solia tiko ga vei na loma ga ni dua na miniti qo vei rau na wekada noda vulagi ena vuku ni veivakamocetaki kei na veivakayaloqaqataki ena mataka ni siga edaidai ni bera ni keitou qai vakamoce tiko yani vakadua ena mataka vinaka oqo. Sa liu mada vua na vunivola levu ni soqosoqo lotu na Wesele na Viti kei Rotuma ena mataka ni siga edaidai. Vinaka saka vakalevu, au via cavuta ga na vakavinavinaka levu na nomuni dau veitokoni tiko mai, o ni keitou duavata tiko kei kemuni, keitou sega ni guilecavi kemuni rawa ena veigauna. Sa noda itavi meda vakauta mai na noda leqa. Me vei tale na vanua meda cegu kina. Ni sa dau sotavi na bula ena dredre, sa yaga ga meda veivosataka ka kerea vata tiko na veitokoni ni masu kei na veitokoni tale ga ni noda vakabauta. Neitou vakavinavinaka na nomuni vakauta tiko mai na nomuni gagadre. Ni sa kila keitou tamata vakataki kemuni, ia dua ga na ka eda sa kila, sa tu na noda vakabauta vata na Kalou. Sa i koya dau cakacaka yaco kina na Kalou ena noda bula, ena veika eda gadreva ena bula oqo. Sa vakamoce tale tiko ga yani, vakanuinui vinaka vei kemuni ena loma ni macawa oqo, vakarau na itovo eso sa lako tiko. Keitou sa vakanuinui tiko yani ni na vakalougatataka na Kalou na matoto ni cakacaka kece ga o ni dui vakaitavitaki kemuni kina. Vinaka vakalevu sara. Tale ga se Maika. Vinaka vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai. Sa tu na vakanuinui ni sema tiko na noda vakabauta, da rai tiko vua na Kalou. Koya na vu ni bula. Taura matua na vakabauta, sa tu na vakanuinui vei ira na sa masulaki. E veisiga eda sema tiko ga ena Yalo Tabu ni Kalou. Nuitaki tiko ni vanua ni tiko mai kina, ni Kalou ena ia na veivakabulai. Namaka tiko, waraka na nomuni cakacaka mana, na Kalou e bula tiko se bera ni veisau. Sa vakamoce tale tiko ga yani, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena gauna vinaka oqo edaidai kei na veisiga. Nuitaki tiko ni noda vata na loloma ni noda Kalou vinaka oqo. Vinaka vakalevu, sa koya vei keda na mataka nikua. Au vakabauta ni sa da dui ciqoma tiko na ivotavota ni veivakabulai. Qai nanuma tiko na ulutaga ni na rumu ni masu sa dola tiko. Text-taka tiko ga mai, qiritaka tiko ga mai na nomu masu se na nomu kerekere, keitou na veiqaravi tiko yani ena veigauna taucoko sara. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.